Yɛtɔɣ shɛli din ʒili ti ŋɔ maa puuni, di zuɣu di tu ni ti zaŋ ti zaɣisim labisina ʒii ŋɔ maa ni bee yi bi gbaai. Di tu ni pahi n zuɣu ka ti lahi zaŋ puhiri suŋ n-chaŋ ti ti chaamana ni zaa chaamani. Chaamani ŋun ka piligu ka ka bahigu. Chaamani ŋun kpee bee lahi niŋ ni ŋun kpee lahi kani n-chaŋ ti ti chaamani o paɣa Shɛhu ni chaamani maa maŋmaŋa ŋun nyɛ Chaamani Issahaku Kpaliye. Anyway, anyway. Jaari bi lahi tu ni ti di saha di tu ni yi lahi bahi n zuɣu ka ti lahi laɣim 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 taba n laɣim ʒii maa n chaŋ ti pɔi ti organizer so ŋun kpee kani ŋun kpee bee lahi niŋ ŋun su organizer nim zaa o so NPP organizer ŋuni nyɛ chairman organizer Shito Kpɛla. Organizer, yeah, M M M P P P N N D C sa o pẹ mo yẹ fi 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 ta ẹ pẹ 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 náà. Anyway, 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 anyway. Ja ti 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 bɛn di saha. Di tu ni n chɛ ka yi baŋ n yi di assembly man maa ni yɛn tum tuun shɛŋa n zaŋ tin ya. Ne sa yi di. Piligu. Hey, hey, ja ja, hey, di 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 ko ba. Wo yi di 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 di. Eh, assembly. Assembly man ba. Eh, tu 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 ja tu. Piligu tin yaa mɔɣa ka mali paya ka yaa gootanima ka gbi kɔbilisi ka gbi loonima n-vooi pɔmpinima n-ŋari kulibɔna vo shɛŋa din gbi ka ti ŋari li bɔɣ shɛŋa din gbi pala ka ti ŋari li pali shɛŋa din ŋahi ka ti ŋari li ka ti chani ti mali shishɛhi n-kpahi patanima yi beni ka kpahi kuɣusi n-da kanopinima binshɛŋa din yɛn niŋ maa di kpe bee lahi niŋ n-zaŋ ti ti ʒii ŋɔ ni ban bɔri ʒii ŋɔ tooni chani ni nti pahi ti kpamba ni ti nanima nti pahi ti ti daafanima ni ti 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 kpamba. Ʒii niŋ nyaɣisim zaa nyaɣi ti bee niŋ yɛltɔɣa waɣila dimbɔŋɔ ku kana ti ku lahi di fiila shɛŋa domi yimaŋmaŋa yi baŋ ti ni yɛn niŋ binyɛr shɛŋa piligu ti ni na ʒiya ŋɔ ti yɛn chami ka ti na nya shihira shɛli daliri shɛli din yɛn wuhi ni ti di ti ni tum tuma domi ni ti yɛla kuɣu pinaanu laɣiri ka yi zaŋ ka di niŋ ʒii ŋɔ maa puuni ka ti ni maŋmaŋa ka di tahi ti biɛhigu tooni. Domi shi ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, shɛba ŋmari shiri ka bi niŋ na, amaa tinim ŋuna di ni nyɛla do something before you die. Ti ni yɛn niŋmi pɔi ka naan kpi. Domi shi daliri shɛli din chɛ ka n yɛri ba ŋɔ maa. Di bɔŋɔ ŋuna ka yɛltɔɣa shɛli di yi nyɛli di yi ku niŋ la di yi lamiya laa n ku bahi ka ti dee ka ti chani ŋɔ maa doli nyama din yɛn niŋ ya lahiʒibu di tu ni yi kpaŋ yi maŋa vootin maa dali ka yi ti kpaŋ yi maŋa ka vooti maa ka di galisi ka ti ti vooti pam ka vooti maa ka di galisi Ka ti di ban bala maa n-labi di ba, n-lan labi di ba, n-lan labi di ba, ka luhi ba n-niŋ taŋkpaɣu m-pɔbi gbaya, ka bɛ baŋ ni ti luhi ba. Domishi di chɛ ka n yɛli o maa, Dee, afa, n nini tiɣi a pam. Dee, lahibali paɣa maa ni mi ti ni o maa, nyini n-nyɛ di jɛra la. Ee, ni nyin nyɛ di biŋkɔb maŋli, ka di ʒimi nyin yi ku bɔri shee shee di niŋ. Nyin daa yi kpaŋ a maŋa n-chɛ ka n di, n nyɛla ŋun yɛn me yili n-zaŋ ti a. A birili ŋɔ a timili alizin so ŋun ʒi a zuɣu ŋɔ maa a bi tibi a birilim maa din mɔŋ a binyahari pam. Naawuni so ʒi kom maa Naawuni so birigi ʒi binshɛɣu birigi ʒi binshɛɣu ŋɔ mi munafiki birigi ʒi binshɛɣu mi munafiki munafiki chɛka n-chɛki ba ni ninvuɣ maŋa puli m-bela bɛ ni. A nyɛ alaʒiabila Jabari, o nuhi yi ninvuɣ maŋa ni, mani m-paya. Shiri gba, Naawuni so shiri, a fo shiri jɛmbala. Yi nya fo shiri jɛmbala, o kamba, o kamba, o tom tata. Shiri ko ŋma, shiri ko ŋma, shiri ko ŋma, shiri ko ŋma ka o lan labi ŋma shiri pahi. O na mini goli bia Baston teebuli zuɣu. Afo o tuma o tuun biɛri yaɣiya ka yi nya o ko ŋmani la ninvuɣ maŋli maa. Hal afo o na mini zaŋ bia doli jibigi ni o tuun biɛri yaɣiya. Zaŋ a ʒini kpɛba. E gbana jina ti chahali sɔŋ kpe Sɔŋ la suŋɔ i be lan kana kpe Ni bi kali chɛli mi ka kalli Ti ko gbina dadiri ka polli A shee la jin pass Ui Shɛŋmariba yaɣaya bat ɛni n shiri ŋɔ maa di to nyiri taaya I biɛhigu di tɔŋ ŋmani ban doba Dola ti bi mi la loori tiya loba Eh loori tiya loba I ya ka pali ka chati ra. Abida, kariya bɛ wula? Sukuu bɛ wula? Abida, unaswahili kuhusiana na sukuu. Kankani na chɛkoya ni o ni doli na ti bɔhi. Mana ka yawa yaa bɛ yɔŋ ka chɛ shikuru gu shɛɣu ŋɔ la. Magana last ka a yi ku chɛli. Mɔri zuɣu n daa ku ŋɔndimi ni o labina. Ti bihi o karim paasi ʒini tamasco. Maa bi ka n fiili chaŋ Gushiɛɣu ha. Ai, o ka shɛm a yaa ku jɛli mi. Di ku yɛl o maa yɛn tu o ma. Maa bi bi tu o. A mi ni Gushiɛɣu maa ka n chaŋ. Ka lahi bɔri a karimbu fiili ka bɛ zaŋ a tahi. N kɔrisiri o maa. Oh, ka chɛ ma nyɛ. O Gushiɛɣu maa ma di pa baŋdiba. Ma mi laa gba daa karimmi feeli ka ka zaŋ a tahi nimaani. Gushiɛɣu boys boys maa time ku be class ka so ti so guri n kpɛra ka so mi piri kani. Koi. Especially exam saha. N lɔŋ maa ni n lɔŋ maa ni change maa a bɔhi ma binshɛɣu din mali maa. Ma mi binshɛɣu din tahi. Bole tahili. Ka guna lan maa ti amiliya maa ni ka yi chaŋ yɔhi hali paɣa waɣila mini guna. O ka shɛli ka aba ka amiliya maa n-di tahili fiɛɣu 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 gba pahi. O ka shɛm yɛn di a mi fiila shɛli. Maa mini m mini Abida ti kɔŋko ka ti ba mini ti ma dɔɣi. Maa kuli yɛrila saha kam. To, di zuɣu m bɔrimi ni a promise ma kaman a ku yi n nyaaŋa din dahin shɛli kam. Ka chɛ din niŋ ka ti bi galisi maa, ti nya ti niriba ayi ko. M bɔrila ninvuɣ so ŋun yɛn promise ma ka zali ma ka n dɔɣi ti tizɔbihi dom ti bi yaɣila tu ni n dɔɣi ti tizɔbihi zuɣu ka n kuli yɛn yɛla ka chɛ m bi bɔri promise and fail. Ya ta so. Ya ta so. Na'am. Na shɛli kani ka yɛn yi a nyaaŋa. Na'am. Man na ku nya maa kpa ka buuri. M bi nya di paɣa din be dunia ni ka n ni saha zaŋ a zaŋ ti o. Bɛ na bi tɔɣi lala paɣa. Chɛ ka a suhu ʒiya. Di ŋuna tuma suhudoo ka chɛ yɛlimaŋli n yi ku ʒiya di kom mali ma gogalila domi m bi bɔri ni a ti zaŋ ma na ti zali sochira. Ma ma ŋun mi din daa na gbubi ma din pa naani ŋɔ ŋuna ti ku yɛn boya soya m-bo ka niŋ amiliya maa kuna. Waa! Oi! Ti Naawuni beni. A nya bɔbu maa yi ku yina bo ma, m bi lan bɔri ni saha di o ka amiliya maa niŋ. Ma mi ti ku yɛn kahi liifa m-bo shɛlikam zaa, ti ku niŋmi sani. Ma mi yaa mi beni. Ya ka nyɛ ti zuɣu miligi ya. Ya n-lee ku beni. Kasha. Ya ta su. Kamar ti ma fi da mu ma zai bi kuma. Ya ta one. Ya ta one. Salam. Salamatu. Na bara. Na bara. Na. Na bara. Salamatu. N lihiri o wula. Ah, ma ni yɛri maa yaa. To bi yɛri ni paɣa ŋun nina ku mirimi di bi neei zuɣu. Di di tu ni a mini a dim ni kpaɣi na ti pa o zuɣu maa, biɛri n-yɛn ti o daŋ. Di zabiri o mi Naawuni zuɣu. Ka di nyɛla bɔ zuɣu ni kuna yili ŋɔ taali nyɛ o. Bɔhigu maa m-bala, bɔ zuɣu? Bɔ zuɣu? Domi di pala a yɛn ni kuya maa ni mali ka o mi yɛn ni di ku mali. Pali lala n-nyɛ li bee o? Eh, di mi pala a yɛn ni Jɔn ni labina ka di zaya ni o di lahi labina. Pali lala n-nyɛ li bee ka laa? Sai ka n kpe duu ka nyɛ bɛ ihi chaŋ zaŋ nɛma. Din 50 cedi ŋɔ ka niŋ ma more jollof. N di chanila jɛri dalda amaa a yɛn ti ma fiila shɛli ŋɔ zuɣu na deemi. N ŋɔ yaa, ma n ŋɔ yaa pa laɣiri yɛltɔɣa n-nyɛ li. Ni a. Ihi, ma ka a yɛn yɛli shɛli ŋɔ zuɣu ka yɛn taali. Ka lɔri, pa lɔri mi kaman bɔri ka yɛri maa. Di zuɣu di bi tu ni a ti ma laɣiri gba. A na saɣi a yɛn a lan bala. 50 cedi m-bala. Di tiri ma liɣiri la, di wiikiri ma mi. Di chami ka n ŋmani kaman ka yi yi dali nya bɔ ma n-zaŋ o na ka zaŋ o na ka zaŋ a na. Pɔi! O mi niŋdimi yaa. Ka di ŋmanila dee a ni kana maa a kana ni a ti ʒini o bia zuɣu. Ni mani ŋɔ. A mi zaa ŋɔ maa di be di ko ka che o dini maa. Ka Dagbamb lahi ni Naawuni nam guŋa. Di zuɣu gampiri kara miri ka di jɛri su bee ka laa. Laa n-nyɛ li. Ka bɔzuɣu ka o yɛn tuhira. Bɔndali maa n kana ka kpa kahili ni yɛlim ni a mi bo n-daa lahi pahi saa ka di do kpe. Wai! Wai! Maa yɛli a nya kpakaha shɛli a ni zaŋ sɔŋ maa, to a jɛrilim yɛn nyɛligi n-ku zɔri papapa ka kpakaha ka bɛ zaŋ sɔŋ wuntaŋ maa. A nya yɛlim maa mi yaa, saaburi yɛlim. Ya saaburi yɛlim. Bee ka laa? La. To saa maa mi, a nya a ku mɔhi ŋɔ maa, naɣ ni nyini mɔha ka kɔki leera ka a shɛ ka mɔha bee pa laa? Ɛɛh. Ka n chɛ di zaaha, a ni yɛn kurim tiŋgbani ni bee n-dɔn gari o zuɣu ka niŋ binshɛɣu shɛli, o ni dɔn yɛliga n-gɔrig o naba ni binshɛɣu kam, ŋɔ ku tooi niŋ li. Ka daa dini n-zabiri ka o pali m-piri ma bintira maa. A bintira m-bala. Dali dali maa ni n-gbaligi o ni daa niŋla afa yɛn kpa ŋ-ŋmiri li hali. Ka daa boli ma ka n ti ŋmiri li. Mani ŋɔ daa niŋ li. Ooi! M biɛli ni kuna yi ŋɔ taali nyɛ a dini. Yi doo bimbili kam yɛn zaŋ o pam mini a ti timi. A ku yɛn doo yaa eh? Nyin ku niŋ o ka gari. Ka nyini yɛn yɛli ma gba chɛla. Nyɛla. N ku o duɣi mi ka o maɣim ka o ti di n-jɛrigi. Kaman bee a ti lahi diɛmdi ma m-ma. Bɔ zuɣu ka yɛn di? Bɔ n-tiri ma hankali fiila shɛm, o bi tɛhi ni o saɣi niŋ ma laa o. O dirila hankali fiila. To n niŋ o yɛda ka o naaga chani m-ma. Ooi! Sali tuzɔbo, amaa m biɛli, amaa m biɛli. I would like to know what you want. I would like to know what you need. Yeah. I would like to know your size. So that when I'm shopping, I got the buy am size. Me, I no be alcohol. I be generous. Me, I no go do you wrong like a Lazarus. Hey, baby, make we go JJ till the morning light. Me, I know they tight my hand oh, so baby, all of my property, all of my property. I give you authority, I give you authority. If you go down like economy, economy, baby, you go follow me, follow me, yeah. Na money be koko, oh ni koko. I love you. Body be koko, yeah, body be koko, baby walangolombo. For your sake, I go walangoloko. From Niger, you did the top so well yeah. Come make we go Toronto, yeah, yeah, yeah. Baby, all of my property, all of my property. I give you authority, I give you authority. If you go down like economy, economy, baby, you gon' follow me, follow me. Baby, all of my, all of my property. I give you, I give you authority. I would like to know what you want. A nyɛ wuntaŋ maa ni kpi shɛm doo. Kasi, zuŋɔ wuntaŋ maa mali yaa. Zuŋɔ a chaŋ o. To, m be kowa ba, n dee yɛla mi a, yɛli n dee niŋ ka a yi chaŋ, nyin doli na ʒi shɛli. Ye ka n da kpam niŋ a moto maa ni. Naa n sala n yɛli ni a nyɛla nɛma ni boutique la ni. Maa yi ni din fiina kpam ka n dali tari. Di ŋmahi. Ka wula ka a yaa mali a maŋ? Amina ni bodi amiliya ŋɔ maa n yoli tim pam bee n yoli tim pam naanzu nyɛma di pala a ni daa diri wahala shɛli maa m bi nyari li m ma n-ti ma yɛlli maa. M be ka o wa pahi suɣuro sani maa. Maa m-pooi maa, ma di viɛla. Di viɛliya. Nyama o ni kuna maa ka ti nyama ma ŋun ŋuna paɣ shɛba ban je ni bɛ bo paɣiba pahi bɛ zuɣu maa bɛ yɛla niŋdi ma n-lahiʒi pam. A nya O ni ku kuna nti pahi ti zuɣu maa ka ti beni maa di viɛli pam. M po n naai to paɣ suŋ tali maa fiila ka a diri ma kaman yoli ti Ŋun amiliya ŋun ku tooi ku di ŋ-ŋɔ fiila. Paɣa gandaa nyama bɛ ni booni gampabiga la, to ban ni nyɛ gampabiga maa. M poni o biɛhi maa ku bara yo di ka bihi zuɣu. M poni nyama a ku gbaari a bi mi a mɔɣiri binshɛɣu. Ŋun mɔɣiri la ka yi din nyɛ bia mɔɣirigu ka yɛn mɔɣiri o a naan ku gbe kum. O mi gbaai ʒini o naŋgban gaɣili maa ni o yɛli a yɛltɔɣa. A ni poni ŋun daa wumsa a lan paɣi a pɛto nyini chuɣu o nyari to o ni daa buɣisi ni di daɣiri shɛm maa maya ai di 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 zuɣu di chɛ ka o nyari li a ba ŋɔ don m mina ni bɛni pa taali a nyɛla ka m ma ku kpuɣi ma noli kpii to mi ni ti daa jɛnda nim bɛla bi sani wula ka niri yɛn niŋ eh a niŋ ban yɛli ban zaŋ a niŋ waazu ni ka a bi doli a ma noli ka a bi doli a ma noli din ka n chaŋ ti zaŋ o na la nyaa maa ti ni di wula din ka yɛn niŋ to amaa di pa taali Naawuni zuɣu nyama Dagbaŋ bɛ nya naa yɛn baŋ ni kaman di chinchaŋga nyɛla duu shee a saagu ka yɛn sa ni kpuɣi o na ti pani a zuɣu ka n baŋ ni paɣa maŋli ka n daa mali maa bi yɛli yaa a ni mali paɣa maŋli a bi yɛn baŋ o lahi nyɛ paɣa yoli a bi yɛn baŋ o ni nyɛ o kunkuma shee a ti zaŋ so na n-ti pahi ka a naan baŋ ni alijanda ni ka a daa be maa bee buɣim ni ka a daa be maa puna naŋgban gaɣili ŋɔ lan chɛ ka n baŋ ni buɣim ni ka o kpɛhiri ma maa o yihiri ma alijanda ni kpɛhiri buɣim ni. M be ka o wa a dihi tabili ni kaman a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ka ŋɔya, bɔzuɣu ka yɛn ŋma ʒiri? Kpa shɛli a ni dari niŋdi ma moto maa zuɣu ka yɛn ŋmari ʒiri bee? Man ŋɔya, a ni kuli bi niŋ gba a ni da bee ka laa? M be ka o wa, to din lee nyɛ yɛlimaŋli, di ka taali. Ni Ŋɔ chaŋ lee ka. ŋuri dibigi ka o nyina zuɣu sansin ni ku paai biɛɣu kam ŋɔ, ŋuni n-tura? M be ka o wa, ya din nyɛ yɛlimaŋli, di ka taali. Ni chaŋ ka kana. N ti niŋ o. Amaa soya yi bi kɔŋ. Chɛ ka o baŋ ni ka o kpe n-nya. Chɛ ka o baŋ lala. M be ka o wa, a nya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa ŋun zaa yaa? A lan pahiri ma mi yɛtɔɣa maa, amaa yɛliya ka n yɛla, ya di ka taali. Dagbaŋ yi ti niŋ him, tɔ nyin bɔhimi him maa gbini. Ni ku niŋ ya him, amaa ni chaŋ ka kana maa, bɔhim di gbinni. To di naam maa. Ɛɛn, to ni chaŋ ka kana. M bɔri to di ni yɛtɔɣa di ka ŋuna, ɛɛ, kaman ka a ku yɛl o nyuli yɛtɔɣa ŋɔ, di ni maa ka ŋun ku yɛn zabili. To paɣa suŋtali maa nyɔri n-nyɛ a yɛn chaŋ ka labina ŋɔ, dama a tooi chaŋ nti yɛn labina ka a suhu maai. Ka ka ti bɔri ya ŋɔ lala. A ku niŋla liiga ni a dili ka puli o bini n-chɛ ka o nyaɣisim. Thank you. Nyaɣisim maa wumli zuɣu. Kpɛma. Thank you. What are you talking about? What are you talking about? What are you talking about? Ti zaŋ puli zaŋ yurilim nyaɣisa. Thank you. Aha, shɛhi sɔŋ ka a yi gali. Fast, fast. Na wai na gwarin karfe wuna na tira da. O ka shɛli bɛni? Eh, o biɛni, o biɛni pumpɔmpɔ na o ku kpi. O biɛni. Okasha. Okasha. A bɛ ŋun nyaɣisim kpi. Ai, o gba bɔrila ŋɔ. Chika o nyaɣisim. Okasha. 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 Ka wula ka n dihiri bɛl maa ka a bi garigi ma ka na bela du ka shim maa. Ka o ka ka bi kooli. O ka sha yɔn a yɛri shɛm ŋɔ wula ka n ku yɛn yiɣisi chaŋ yi dan yiŋa ka ku lan zani n kooli mo ka naan chaŋ ma di bi niŋdi lala. Wula ni kana kpɛma a bi fiili mi bee? A bi fiili ka n kuli bee bo? Allah. Nduma la naawuni. Sometimes a bɛ mali man kuma yɛltɔɣa pam. Ah, o ka bi shɛm maa. Eh? N ti ku bɔra mi wo ka ti kana maa. Timsoro n ku sokiya n bɔɣisi shɛba ba paɣa Please, please, Pastor, ba ba no yo yo. Ba no yo yo, ba no yo yo. Ba ti ba kuto kuto kuto. Then we sit down. That's so clear. You. Yeah. Yeah, that's Ka n piiri fɔnnibu. Ai, sweetie, maa mi nyɛla binshɛɣu ni so ka zali eh, shinshɛɣu maa ni, ma binshɛɣu ka di puuni. Ai, a yɔhindi ma maa, oo. A mi binshɛɣu? April Fool! So man ka niŋdi April Fool. Ʒiya ni labisa, ni labisali. Chaŋmaŋgari. Ya kai ci, ya kai ci, ya kai ci, ya kai ci. Ya kai ci, ya kai ci, ya kai ci, ya kai ci. Ya kai ci. Yi na da sun nemi zuwa ni. Yi na da sun nemi zuwa ni. Yi birnin wani. Ya kai ci. Inda kai ci. Ka bi kun kai ci. Arzikin fabi arzikin do yi biyo ni. Yi biyo ni. Yi na da sun nemi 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 Ya kai ci. Ya kai ci. Abida, m bɔrimi ni a niŋ nimmɔhi m-bahi shikuru ni. A wumya? Maa maŋmaŋ mi ni m mini a kɔŋko n-nyɛ m ma mini m baaba bihi. Ti bi yaɣi lala. Di zuɣu din nyɛ m mini a ko ka ti mi tom nyɛ paɣiba noli ŋɔ maa, di tu ni ti niŋ binshɛɣu. Di tu ni ti yihi takahi baŋ maa. Di tu ni ti laamba maa ka bɛ la. Dini n-nyɛ dini. Kaman a nya ni ʒiya ŋɔ maa, n suhiri Naawuni pam ni o kaasha o yi niŋ ma amiliya naagi ka o bo laɣ walisira n-ti ma. O yi bo laɣ walisira maa n-ti ma ka Naawuni niŋ ka tari ka n piligi daguli maa ka di wum ti ma. Maa mi ti ni be yili shɛli ŋɔ Maka yili m-bɔŋɔ. Di bi tu ni ti be yili ŋɔ hali domi daŋ yili din ŋuna zuŋɔ mini biɛɣuni bɛ ni tooi ku kana ka naŋgban chɛɣu mini binyɛra ka di gom be di puuni. Di zuɣu di yi niŋ ka m piligi daguli maa ka di wum ti ma m bɔri ni n yihi takahi n ku me yili jɛbinli ŋɔ n-tom kpaɣi m baaba mini m ma n-tahi Maka ka bɛ kuna bɛ kundina ni ka bɛ kana nti shee lala yili maa ni. Lala niya ka m mali ka ʒiya ŋɔ. Di zuɣu m bɔrimi ni a gba niŋ nimmɔhi m-bahi sukuu maa ni. Jɛri naa m-be n suhu ni. A ni yɛli shɛm maa zaa n wumya. Ni bɛ duu maa n wum bɛ ni diri fiila shɛli maa. Bɛ ni diri fiila shɛli maa, naa n-niŋ a barika niŋ yi ni. Amin ma. Naa n-niŋ a faani niŋ yi ni, ka chɛ ka yi ni tɛhi tɛhi shɛli maa ka di niŋ ti yi ni. To amaa binshɛɣu ni lan suhira, n suhirimi, Naawuni tiligimiya ni dunia chirim. N suhiri n-tiri ya shɛm. Naa niŋ anfaani ka a ni chaɣi n yɛligu maa zaa ka di niŋ tabata. Amina kunya. Okasha! Okasha! Anda anda. Shama anda anda. Why? Oh, anda one. Anda anda. Yes. Oh, Maimuna! Chamba! I'd like to know what you want. I'd like to know what you need. When I'm shopping, I got the buy am size. I no be alcohol. I be generous. Me, I no go do you wrong. Like a Lazarus. Baby, make we go JJ. Lari ka o chaŋ Dapɔns O yi niŋ makeup maa ka a fix o horns Isaac o yi chaŋ mi dolila tons Ka bɛ ʒili o loori ni ka o niŋdi runs Yomo, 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 yomo Dama o lari ka o chaŋ Dapɔns. Oh, Basma! Oh, Basma! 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 Oh, Basma! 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 Oh, Basma, you're welcome. Oh, Basma! A mi bihi ŋɔ maa bɛ mali laamba da da n puna ni bi yiɣisi kpɛ ni ŋmɛ n ka bia gba Naawuni zuɣu ni bi yiɣisi Naawuni zuɣu ni ŋmɛ n ti bia gba dama niri yɛn ʒiya ni a lihiri shiigi tali daɣari ŋɔ maa biɛri ni kuwa. Basma, Basma baby. Bro, Okasha. Okasha. Oh, yakasu, yakasu, yakasu. Mpuna de mura mene mechi. Mpuna man pro ku boy. Me nim na kam na ku ku. Mpuna no just 5 10 minutes. I'm not going to my no ku boy nyam na. I was about to call you. Yakasu, tell me sit down. Kuja karata. Wura ba wura. Mpuna no bono nyam na. Wura ni sonji. Ni bomba chana chekol. Azan complete na. Ni zama na ku ku. Let's go. Cham ka. Let's go. Cham ka. Cham cham ka kana. Chama. Jenna, play the fool. Ah! La ilaha illa. Cha. Ni bɔyi biɛɣu. Ni dabarinsi. Shida. Cha zaŋ mi kpɛ. Naa ni Naa naa na biɛri zaa o ku la naa so zaa ŋun yɛn kpalim chɛ a nyɛ n mi naan shɛm a bi sɔri kpɛ jinjɛm maa ni so jinjɛm ŋmaa kpɛ to bɛ ka a sɔri so jinjɛm ŋmaa naa mini o ni va n-gili yili ŋɔ zaa. Naa baa la ni o yɛn pu maŋa. Naa baa la mani ka a yɛn pu man salaamatu n guhiri di dali n guhiri di dabisili maa naan paai ti din dali. Loori maa ka n chana. Oh, hey. Oh. Macha ko cha ye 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 njima. Kan Ba n sɔŋ naya ka chana. Oh. Toka. Bugu. Bugu valor lo lo lo. Lor ma je shema. Kan wa n duhira loori. N zaŋ a ya chana laaki ku ni tiri niriba yɛla. Ba ba n chana ya ni. Oh, yo. To. Laaki che ka ban bi kpinli ka bi kpinli ka ti kɔŋ ti lahi niŋ shɛm maa. Ai, di sa. Do che ma ka ya. A ka yaɣali maa to yɛn tuɣiri niriba maa n chɛ n duhirila boori ŋɔ. Oh, sama sama sama. Wei, na so. Wei. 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 A boli shee pam. To. To a bi nya ma. To. Eh, abi boko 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 ale. Ah. Kuya maa ka bɛ yɛn mali bee di sanya. Oyi. Eh, to. De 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 different one. Bala bien. Different one. Abi ya awum ni to. Trom trom. Eh, Trom trom gba. No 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 no. Eh, de de de. No no no. De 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 de. De so ba kare yongo. Oh fa fa. O o o faran bara. Oh Ke so kare yongo faran bara. Eh eh. Ala bora le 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 le. Eh. A fulo ne parti ngo o to. O to tamma. O to wasle. Nazo ala abora le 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 ale ple. Hem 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 pi. Zo nem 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 nem. Nemi moi. Sometimes eh de jokes. Tara Mimi ni. N waya o o tibiri birili gba. Eh eh abtoro ni la ka. Eh ma jala. Pa kpe nyɛ ma. Eh ka ka pa eh Paɣaba ayi ka n bala. ka pa ti chama ka pa chama me. Ka pa ti chama nya. N waya pa zabiri zabba ka. Eh mamia me. Kpɛm kana yɔŋɔ bɛ o. Eh Ka tibiri pam. man zo mo nya kan. Di saɣaya. Te fa ka. Di saɣaya. Do bi ja ali gbara ka me pa bai. Abala. So mi mi je ni Ka n waya nyini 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 bahiri mini ba mɔni. ai Ka n tubi ka a kana. no no. Ya ka kpɛm maa bɛ. O bela mba gugun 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 Gurugu. no no. O bɛ gurugu. Gundara yi sambadi. Gundana gundana kuro bee gundana kpali? Nana Hey, dadam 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 gadam o o e Dagomba chief Dagomba chief Gundana yili o to dinwa n paɣaya chama n yɛn pa gbana zuɣu ka man naan doli ma pumpɔŋɔ a ni sɔŋ pa a yɛ bo gbala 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 so gba pa di saɣaya ni ya tɔmba to n yɛn ka a di kanna maa bee a di ko yɛn dolisi na n yɛli ma ka chaŋ a chandi. Nani! Nane! Tufa! Oledi oledi. Oledi dumsira paɣala paɣaba. Kum ka n suri kom. Ka o bo dua maa? Tilapia ka yɛn zaŋ mili. Ka a zaŋ o ti pii? N yɛn zaŋ o chaŋ ti niŋ pantuu ka o kuli yaaji. Oledi man ka a yɛ yɛltɔɣa yɛli. Jinjina ka ŋmahi ti ni di di ka ŋɔ. Baby! A ya paɣa so a ni ʒi maa n ti bɔhi a ma ka o wahi a ya paɣa maa ni kpalim shɛli. A ya paɣa so a ni ʒi maa ŋun ka a sabisi ma. A ni tooi sabisi ma sheeje. Wa alaikum salam. Naa, yiŋ biɛwula, ti bihira. Naa, gaafara, gaafara. N paɣa ka chaɣa n deei daa pa paɣa. Aba, binchɛra n pun paɣa ma. O kan shɛli dini? Eh, o yina pumpɔŋɔ. Pumpɔŋɔ nɔ ka o yina. Amaa o duu maa bi kpari, kpɛma. Di bi kpari? Ayi, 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 o ni yina o ku foom yo bi kpari. Wa n chɛ ka ka. Tɔ, tɔ. Nunu wula chana bɔb ma yaa yima shije tari wula ka bɔb ma shɛm maa wula ka bɔb ma lala wula ka bɔb ma shɛm n ku lan tooi kana yini o yi ku kana nyini n puli doya yi ku kana a puli mi doya laa ka yi niŋda n gbahiri niriba yidaanima n yɔri niŋdi dubihi nima a nya man yidari maa cho Ni di ŋɔ maa yaa nya n yidari Ni le bɔb ma bee ma ni bɔba lala Ni le bɔb ma bee ma ni bɔba Nunu wula Okay. A du saŋa bi taɣiri shinkaafa Nunu wula Doo maa ŋun yidana nyu n yidana lee nyu o bee a yidana nyu Ka n baaba sarigi ka yɛn cheei lee sarigi pa n baaba jinjɛŋ ka yɛn cheei lee sarigi pa bee a kpa zama ba a yɛn gbali ka zama ba wai n nana n nana n nana n nana ba ti ba kramasi zama ba n nana n nana n bi taɣi zama ba zama paɣa ŋɔ maa ya nyini wai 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 kamani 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 hamda wai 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 baby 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 o duma Anna kana ke Anna kana Anna kana ke ni sinu ku biya Anna kana ke sinu ku biya Anna kana ke sinu ku biya N yiɣisi ni ku bia. N yiɣisi ni a niŋ kana kpe. N yiɣisi ni a nyɛ paɣa kpɛ ŋɔ a bia. N yiɣisi a bia. N yiɣisi ni ku bia. N yiɣisi ni niŋ kana kpe. A niŋ kana kpe. Wa yi paɣa kpɛ ŋɔ a bia. Fatima. N yiɣisi ni ku bia. N yiɣisi a bia. N yiɣisi a bia. N yiɣisi ni ku bia. N yiɣisi a bia. Tɔ yiɣisima. Yiɣisima. Laa ka bi shini ba ka bi niŋdi niriba yidaannim tima maa. To dimdi shɛm man ni na dim a ŋɔ yɛlli nyaa maa domi wahu ka n ti niŋ n noli ŋɔ ni. A di bi niŋ wala a naan ku nyaa maŋa. A di pun niŋ bala n ŋɔ a di fuhi. Di saha di saha. A bi deei dama a gbali bɛ a ya. N sa kpaɣu di saha. Chaɣ n kpɛ ŋɔ na malila bata kuŋ ni zaŋ ka. A di pun niŋdi bala n ŋɔ a di nyaa maŋa. Sheeja bɛ o bi pili ba laa o ku nyo maŋa bɛ mi gba ku nya bɛ maŋa a ʒi ŋɔ ŋɔ a di chaŋ ti bo duu n niŋ amiliya chinchini lan veena ka sarigi veena a gari lala wula wula ka bihi ku zaŋ kaman dunia ni bi ʒi ka bi tɛhira yi mali di tuzuɣu sheeja a bi niŋ ba laa a bi yɛn nya maŋa bɛ mi gba mi bi yɛn nya bɛ maŋa. Naabala. Naabala. Fo kom ka a lee kpaai chɛma shɛm maa? N bɛ gaafara n bi nyɛ nyɛma shikuru zaham ŋɔ ŋɔ ka n ku tooi kom maa ka bi neembili maa ku n bɛ gaafara Naabaala n bɛ gaafara wula shɛja tali ka a lee tumdi shɛm maa bin bɔri gaafara a ba paɣa n suhuli man bi nyɛmi ai man bi mi ni nuu maa lɛbigi kpa naa polo gaafara Naabaala a nya a ni niŋdi binshɛɣu maa Heefa hoo! Yuli maa suhu ni viɛnyɛla hoo Naabaala. Nyama Dagbaŋ bi nya ni jaŋkuna ni nya shɛli ka zaŋ sɔŋ din ka baa ŋun nya ka yɛn yɛri Yisa a wumya boo? Paɣa maa nini ka chɛ ma. N deli n zɔra zaa bini maa di nyaŋya pam di du m panna pam mali zani sa mini li mali zani ai n kpaai kom mi sa kom mi nyɛ din ka kpaasa ka niŋdi a gaafara ka a be niŋdila ŋun nya yaɣa yina kom mi nyɛ din ka kpaasa ka a shɛli niŋdila. Eh, din kom mi nyɛ din ka kpaɣisira ka a niŋdila. Ai, nini niŋ a bini ka balindi a gba wumdimi, ihi, a wumdimi. Ai, ma ti be yili ŋɔ maa ti gara ta, bɛ kpɔma la ti paai zuɣu bɛ wuhimi ni a tooi luhi ma woo. A ku tooi luhi ma. Ka mi yɛla, yaa ku tooi luhi ma. Naabaala! Ai! Naabaala, ŋuni? N deli. Naabaala, ŋuni? Wala yaa bala n yili ŋɔ? Naabaala! Wala bala n yili ŋɔ? Nyama, Naabaala, zɔba. N ma chaɣa n buu ŋɔ chaɣa n ku a wumdi i bi wumda wula i bi wumda i bini maa nyaŋ ya pa wula nyini a bi wumda n ma nyami ni n yina duu ka na ni ti kɔhi ka o kpaai kom chaŋ bee yɛli ka o lahi kpaai chaŋ n nyami ni na wala a tuma n ba To chɛli ba ka bi fa. Naanzu ka kpiɔŋ laɣim luɣ yinga. Man kum ya yi. Labi yɛla yɛli ma shɛm maa bimbo. Ya ŋɔ yaa, chaɣ bi va ka kpiɔŋ laɣim luɣ yinga. Hee. Zabili pun pili a ni na di yɛla. Ah, man yi daa doo n-nyɛ ma. N vihirimi. N vihirimi. A mi la zabili ŋɔ yɛla. M mi di yɛla. Naanzu mi miya ŋun bɔri vuri maa. Man kum miya ŋun bɔri ŋun duri dundoŋ ŋɔ biɛɣu. Naawala ka a lo shɛli o. Hee, to laa nyini maa n pɔri M ma nyami ni zaa. Ŋun bi bɔri vuri maa. Fuma. Daa yi mira ti bi lahi yuuni Fuma, fuma, zuɣusaa. ti yuunda. Ŋun bi bɔri vuri maa, naanzu ŋun kaman suhu gbaagi. Naawala. Wula ka kari ka kpa kom maa. Chɛli ba ma, chɛli ba. A ni zaŋ ma bahi. Ma ba. Fuma mi la sabili maa yɛla. Sama bɔ bahi. Nyama. Chɛli ba. Chɛli ba. A ko zaŋ n bɔ. Chɛli ba ma, chɛli ba. Wula tɔgili ba ka. Tɔri naa ma. Wula. Wula tɔgili ba. O bi luhi ma, a sarigimi. Ka bɛ deeli. Chaɣu dim suɣulo. Dim suɣulo, dim suɣulo, dim suɣulo. Chaɣu va. Chaɣu va. Chaɣu, chaɣu va. Chaɣu ma. Kuna ma na. Ma cheba. Hey, hey, Lema, na ba. Eh, na unu kusabla. Chaba na so. Chaba sa. Chaba. Chaba. Chaba, chaba, chaba. Chaba, na Okay, cha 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 na ka bola. Awo me. Okay. Ani nyin dam bi bindirigu tiŋa ni. N be yaŋa n be. No. N sista di yɛlimi ni o kanna bi kpe ŋɔ ka n gariti chani zuɣu ka yɛli che a ni doli na ti nya ma. O bi kana. Eh, sorry. A bi tuhi soli. Oh, din ŋɔ m be yiŋ polo. Bro kasha. Yɛma assist o bia pam. N kuli ma maa maŋa. Yɛtɔɣa gba ti yɛli shɛm. Yɛma Alisa o daa yɛma ni a phone maa saɣimi ka n yɛn da iPhone 7 ta. No. N bɛ 7 plus maa ka a bɔri. No, bro kasha ni na chani shikuru. N chɛ n ni jɛma n gbubila a phone. Yɛma a ni bɔri binshɛɣu kam zaa ni ta a wum. A ni yɛn yooi ma m bɔri ni n wuhi a di duu. Yɛma ka a mali chani shikuru. Yɛma n bɔri ni paya na bi saɣi a gbaai man ku ni wuhi ka a ku baŋ di doobu. Yɛma saa n-yiɣisiya ka a mali ka a mali taŋkpaɣu chiila a ku bɔri binshɛɣu kam zaa n yɛn wuhi ni di ta. Yɛma m mali bini a sister o bɛ yɛn baŋ ti yɛn baŋ ti yɛn maneuver ti ways shɛm. Yɛma wise up chɛ ka a nini neegi. Yɛma a yi dunia ni bɛ maa yaa. Wo ka fahimgiya ti tɛriga ka a niŋ shɛm maa? To baŋ so ka ti ni understand ti ni understand. Okay, chill. M bi lahi nyɛla shɛli ti kpe m-bali ka a ti niŋ o ti. N bo ni a ku nya li. Din ka sa di chɛ ka a niŋ ka bol a ka a kana ka bɛ paag o maa, ti dɔŋ ka n ti gbaag o a. Ti dɔŋ. Ai, haba! Ŋun na ma bi shɛhi bee? Yes. Ya ŋɔ a ni nyɛ ma a duu ŋɔ ni ŋɔ ya di niŋ alahiʒiba bɛ ka laa a mi di chaɣa di niŋ alahiʒiba zuŋɔ dibaata ka n ku bɔri ni m mini a ku di fiila ka n lee bi nyari anasara. To yuŋ ŋɔ maa ka yɛn yi n kpɛna nti di a fiila. Di chaŋ ku yi jiŋli na nya ka loori maa zaya ka m baŋ ni a bi yi a beni. Eeh Okasha, alaafee? Eeh kaman ni lihira a mi a yɛla lee malimi la dabiɛm bee nambɔɣu? Bɛ mi di zuɣu ka yi yi chaŋ n-kpɛna ti zaŋ n fabila n-ti a. A ni be biɛhi shɛli maa, o ka shɛli, n so bi yuli. Naawuni zuɣu ka n yɛn so bi yuli. O ka shɛli, a yi bɔrila paɣa, ɛɛh, kul lihimi paɣisar shɛba bɛn kul kpɛrina puupuupuupuu biɛɣu ni kul neegi bɛ yi kul bi kpɛna ka bihi ata bihi anahi ŋun ka nyusugu lee kul gbaai bɛ puuni. Okasha kul yɛlimi ka bɛ yina nti bo n-ti a ka a niŋ amiliya n-zaŋ ʒi o. Nyama, a ni nya ya shɛli naa, dama yaa ka Naawuni ti a, a ni nya ya shɛli Naawuni ni ti a maa, di ti zaŋ li diɛm. Okasha, Naawuni zuɣu, afa ni yihi waazu ka ni zina bi viɛla. Zina n-yɛn labisi daadam nyaaŋa ka gbuna la, Naawuni zuɣu Okasha. Okasha, Baligi maa biɛhigu, a nya yɛtɔɣa ŋɔ ni ni yɛli ka gbi kum zuŋɔ n-kuli ni yɛlimi ka gbi kum. A leei ni m bi dɔɣi, a ni leei ni m bi dɔɣi maa zuɣu yi yɛl a yɛtɔɣa di bi kpɛri a tibili ni, ka niriba mali ma tuhi sambani ni ni ka nyɛ ninkurigu ka be dundɔŋ ni ka ku tooi yɛli bia yɛlimaŋli. Naawuni zuɣu ti yiɣisina nya ninkur shɛba ka Naawuni baligi ariziki ti ba, ka bɛ daa mali loorinima. Okasha, zuŋɔ Naawuni zuɣu hali moto kɔba bi ka. Bɛ ti yɛn ni cheche kurili m-bara. Pirinla bɛ daa mali ariziki. ka bi gbubi li viɛnyɛla ka zaŋ li niŋdi niŋsim shɛli a ni niŋdi ŋɔ maa ni lihiri a dabiɛm mali ma pam. Dinzuɣu o ka ʒe zom Naawuni shɛli piɛ shɛli a ni be maa. Zuɣu suŋ ka a niŋ maa. Pɔhima ni wula? A ko nyɛ a ba bia, a ko nyɛ a ma bia. To nyami Duuma la naa ni ti a ariziki shɛli. Ka daa o jɛla a taba maa bɛ ni laɣim dɔɣi a mini shɛm. Naawuni jɛma ni. To a ni niŋ zuɣusuŋ shɛli ŋɔ ni, ni Naawuni ti a ariziki. Kpaŋm a maŋ ka a zaŋ li niŋ anfaani bini. Zaŋm a liɣiri maa n-ku alibarika bini. Zaŋm a liɣiri maa n-tum tuun shɛli a ni yɛn tum Naawuni zuɣu a kalinsi nyaaŋa, ka bɛ ti teeri a yɛla ni aliheri. A ni mali liɣiri maa bahiri yoli paɣisara puupuu maa, din beni maa ka bɛ mi, amaa Naawuni zuɣu liɣiri maa ka di bi ʒe a. Bɛ bi yɛn mi a, amaa ti mi ku tooi bi mi a. Ti mi ku tooi bi mi a. Ni yɛli a yɛtɔɣ shɛm, a ni wum nyin wummi. Naawuni baligi biɛhigu ti a pam. Paɣim Naawuni, ka gba siɣis amaŋ tiŋa nti Duuma la Naawuni, ka bi kɔhi lu biɛɣu ni. Ni yɛli a yɛtɔɣ shɛŋa, a yi zaɣisi ni Naawuni zaa sa n-kɔhi lu a Di ti buɣisi kɔhi lu. Di ti buɣisi n-kɔhi lu. A yi buɣisi n-kɔhi lu ni beni, a ni yɛli, M mi ti kani, a ni yɛli. A wum li? Yaa wumya, o ka. To, a buɣim laati na mi naa kam bi yoli. A buɣim na mi naa kam bi yoli a laati bee. Ka daa n buɣim yi naai, n buɣim ni yi naari ka a dari tiri ma bee m bindirigu yi naai ka a tiini ma ka n kpaliŋ ma, yɛlimaŋli yi kana man di yɛla, man di yɛli Okasha, Chaɣ n yɛl a yɛlimaŋli maa zuɣu, Yisa kpi biɛɣu ni di ka taali. Zuŋɔ daba ayi tiɛha gbaai ma pam ka ai a nyɛ yili ŋɔ a ba m-mɛli ka ti beni n-dɔɣi ya ka o ti kani a ni kuli yiɣisi a bili n-taliga ka n gbaagi a laɣidira tibu hali nti yiɣisi zani m-bo paɣa n-ti a ka yɛl a bom tuma bom tuma ka a zaɣisi ku nya maa zaa. Ya ka a ku kpe ni a bɔrila tuma ka bɛ mɔŋ ka n yɛli ya ni bo paɣa yino maa ti a maa, di pa shɛli yi lahi chɛ ka a bo paɣa pahi din ne nini, ka n chɛ ka a bo paɣa nti pahi. Ka lahi nyin ni ku bo gbubi paɣaba ayi maa zaa maa, a suhu di bi zabiri nyuli. A bi bɔri ni a gba ti me yili ŋɔ tatabo, ka a mini a paɣa ni a bihi ka yi be di ni? Audu, a yɛla tɛhiri ma pam, nyama n kpahimbu puuni. Bɛ Dagbaŋkpambi n-yɛli ya ni doo o yi ʒiya ka bi tumdi tuun shɛli, do ti ŋmarimi. Doo ŋun dee yi ku beni ka ku ka bukaata, to ti ti ŋmari zaa bi yiɣi o zuɣu. N kpahimbu puuni yini ŋɔ ni ku kɔŋ maabu maa. Audu Akɔbili ka a yi shɛli nyama n taami laɣidira hali n bo laɣiri n bo paɣa na n ti taai n daa ka paɣa maa Naawuni chɛ ka paɣa maa ka o gba nyaŋ ka dihira ka n ti yɛn pa shɛli o gba ni dihira amaa di so ka a bi zabiri nyuli ka n lan chɛ ka a bo paɣa pahi ayi din ku yɛn chɛ ka a gba suhu ŋɔ maa ka di zabi nyuli ka a zaɣisi Ka lala paɣa maa gba ti paai na n-gba nahira n-dihira di zuɣu ka a di ʒiya a tuma ku nyɛla tiŋ maa man kɔbili puuni a kɔbili ni ka yili ŋɔ bi maari maa di zuɣu a yɛla tɛhiri ma pam. M ma kara a bɔri ni a ni man tuɣili bɔ din ka niŋ. Audu. To to a yi niŋdi binshɛɣu maa zaa a lan kari laara a kpaari zaa bahi. Nir ni yi ku ŋɔŋ kom pali siŋ ka chaŋ ti bo bindirigu na ti lɔhiri bɛ maa to din ka a niŋ maa. M bɔri ni a suhu ŋɔ maa ka di zabi nyuli yiɣisi zani m-bo tuma. Yuŋ biɛɣu ni neegi ka a gba yi. Ti ni yi ku yi biɛɣu n-yi ka chɛ a dundɔŋ ŋɔ ni maa, m bɔri ni biɛɣu neei a ka a daŋ ti yi bɛ ma n-chaŋ tuma ni ka kana. Tili n-lala ka a nya yili ŋɔ ni yɛn zani di naba ayi zuɣu shɛm. Karachinim ban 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 karim UDS kpɛŋ ŋɔ yina gba bi nya tuma di zuɣu bɛ kaman bɛ mi tuma shɛli. Bɛ bo bo ka ninsal bɔri paɣa ma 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 ka ka a ti ka ka o ta. Eh amaa yɛn ni man tuɣili ŋɔ a dan ka niŋ. La ilaha illallah. Biɛri n biɛni. Biɛri n biɛni. To Naawuni ni yihi tuma. Shee nyini n bo. Naawuni zuɣu man ni tahiri n po ni a di mi m ma a di mi ni mali nia shɛli zaŋ kpa a polo. Man ni zani ni n nyɛ laɣ shɛli ka yɛri 100 million bee 200 million. Man ku bɔra 12 billion. 12 billion. Man ku nyɛ 12 billion. N pona n ku ŋmala buloku nima ku yɛrigi fom ŋɔ zaa. Shɛhi shee ka wuuni du n pona ka mɛli. M mi bee m mɛli yi kpɛɣiŋgu bee irin n ba nim baanjiri duu ŋɔ daa yi bɛni ka ka varanda ŋɔ baanjiri m ba. Ka mi so a, a ba ŋun daa kpaŋ o maŋa. Kpaŋ maa maŋa ka a ti nya baanjiri duu zali. Yiɣisima! A ni ku ʒiya ŋɔ doo ni tara. M pona to man ku mɛbi shɛɣu zaŋ tahi ka a ta laɣizira ka a yaa bi lo ni a tima. A ti ku bi lo ni a tima laɣizira n ŋɔ maa shintɔŋ ka a daŋ ʒi bindi ŋɔ. Ala ka a yɛn zaŋ tima. Chema. 10 cedi 15. Ka ku zaŋ tima maa ka a bindi ma shee to a Maa ku she she shɛli ŋɔ maa di di tu ka nyɛ kpalɛn. M pona to to a ni bi tima laɣizira Naawuni ni tooi bɔhiri di zuɣu. N yi chema mi ku taɣisimi laɣizira maa ka ka a ku che ŋɔ dam paɣaba ni ku nya bɛ yɛn zabila a zuɣu. Ha m ma ka a laɣizira maa ka a jɛma tima ka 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 bindi ma laɣ shee to a To haram. Naawuni zuɣu haram. Gbungbɔŋ ni bili kɔbu lib o suliga. M po Naawuni. Ma tuma ka n tumdi maa. Maa bigi tali maa. Mama ma n na birimmi zaya maa ŋuni n ku kooli m boli ma ma ni bee n kana man dolimi ni n ka o kooli boli ma maa ka n yiɣisina ka ti kana o mi yɛli ni o kana a mi wula ka o ti delay shɛm maa. Man ku bɔri ni n kpaŋ o di zuɣu ka a kuli yɛli ma kama a yɛn ni niŋ fast fast shɛm. No, a ka problem. A mama mi what is going on. A ni bɔŋɔ, a mama ni bɔŋɔ n je ni n yɛra. N je ni n yɛra, a ka problem. A kuli n bɔŋɔ mi n nyala n nyoola ka a bɔŋɔ ka puɣiri naa maa. Ayi o. Ayi duu maa ka yi mali man tamli mi bahi. Paɣasara maa bi bɔrila shɛta Dem no care if you slim or fatter Dem care if you cool or hotter. Ah, yama, a virim bini. Ah, chɛ ka n zuɣu a nyam. Shatirisila nyaaŋa ka labina ti to Paɣasara ŋɔ tumtumsa di barigari ni to O yɛn diɛmi hatiri ka Samuel Eto'o. A nyɛ binshɛli a kɔŋko zuɣu ka Naawuni nam so n bɔri ni a ku dili kpe n bɔri ni a dili ka biɛla nyaaŋa ka a ti dili Ka bɛ ʒila loori ni ka o niŋdi runs Yomo, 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 yomo. Hey, I love you. I love you. I love you. I love you. Hey, baby, baby. Baby, baby. Baby, baby. Baby, baby. Baby, baby. Baby, baby. Shake your bottom. Shake your bottom. Shake your bottom. Shake your bottom. Hey, go back for that. Shake your bottom. Hey, hey. Hey, hey. Yomo, yomo, yomo. Bɛ bi tiri Ghana laɣiri bɛ bɔrila dala A binshɛɣu yi bi tumda a nya bi tiri o kala A yi su piyopi yuŋ kam a ni chani doli pala A yi bi kaɣisiliga wantaŋ a nini ni gala If you are broke like me you can use format Matrix or substitute them in a commas Eldama go work pan you like them doormats Pay them, pay them and take your respect Pay them, pay them and get your respect Salamatu alaafee ka n bɔri naa baala alaafee ka n bɔri a nyɛ doo yili yaa doo yili bi kuli ni nyaɣasim a yɛn kulimi ka ʒii maa ti lee niŋ nyaɣasim To zuŋɔ n ku bɔri ni n bɔhiya bɛ ni lee ku tuɣi ni li. Yi chɛmi ka n yɛli hal ka saɣisaɣi ti baai ni. Saha kam yɛligu, saha kam yɛligu. A nya yaa, fɔŋ ŋɔ zaa bɛ mi ti yili ŋɔ ni nyɛ shɛm. Biɛɣu kam vuri di zuɣu yɛn pahi ya bɛ zuɣu. M bi bɔri zabili maa gbunni pahi n ya suhuri. A nya yi paɣiba ayi be doo yi ka mali naŋgban yinga, ka mi yi ni tooi niŋ ka dɔɣi bihi, bihi maa gba yɛn malila naŋgban yini. So ku tooi kpe yi sunsuuni ka tooi nyaŋ ya. Yi noya yi wali, sokam yi kpe yi sunsuuni, o yɛn nyaŋ ya mi. Di zuɣusaa ŋɔ ti nyin nyɛ kpɛma, nyini n-nyɛ kpɛma zaŋ suhi lo. Zaŋmi suhi lo doo yili ŋuna. N kpɛna shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam ka di bi chaŋ shɛli ka zabili zabili pili maa zuɣu nyɛla sooya ni yi zaŋmi suhi lo ka dɔɣi abarika yaansi ti ma. Yi wumya? M bi bɔri ni so ku piligi n-ŋɔ bee n-ŋɔ bee ŋumbɔŋɔ n-niŋ ma. Man bɔrila naŋgban yini dundɔŋ ŋɔ ni. Yi wumya Naa Baala? Yi wumya boo? Man bi lan boli biɛɣuni dali wuntaŋ ni asiba a ba sokam nyɛ nyɔni ti la fɔŋ ŋɔ ni. Yi lahi zabila nya ka so kpɛrina goori ti. Daahoo a ba. Ka laa sunsuuni ŋɔ ka la niriba. To bɛ nyahi nyɔni ti maa. Di zuɣu ka so kuli bi lan kpɛrina yili ŋɔ balli o ti gooi ti ka lahi ti ka yili baɣalisi. Yi wum n noli di viɛla ka ʒii maa niŋ nyaɣisim ka ti ʒini ka yi dɔɣi abarika bihi. Naa Baala, Salam, doo yili ŋuna di nyɛla talahi ka a kpe doo yili nti deei talahi dundɔŋ maa ni. A ni deei doo yili talahi binshɛɣu kam a ni tooi nyaŋ li. A nya ka doo paɣa ka a kuli doo daba ayi ka a yi, ka ŋun mi kuli daba ata ka o yi. Talahi maa ka bɛ zaɣisi deebu zaŋ o bihi. Doo yi talahi bɛ ku lan deei li, bɛ ku siɣi kuliga, bɛ ku koli dundɔŋ ni biɛɣu neei ka o do doo duu. Talahi maa ka bɛ je, dini n-yihiri ba maa. To zuyu ni mi ni deela talahi maa ka alibalaayi sheetɔni ŋɔ ti zaɣisi m-bɔri ni yi niŋ naŋgbanyin ka deei talahi dundɔŋ ni n-duɣi dihi maa sɔhi biɛɣu ni ka yi bihi gba ti duɣi dihi maa. Yi wumya? Bɔri ni yi deei talahi dundɔŋ ŋɔ ni. Oh, I'm coming. M mi ku ka n ti kpahira ka a ku beni ka shɛdanshinima bo life m-bala. Wula? Ninsal ko ka n ti ku kpahira ka a ku shina. Kamina ti ʒini a pun mi ka yi be duu n-kpariti li maa. A mi a mi ka yɛriyɛri kana nti ti suhiri ma la. A ti ʒini. A a ka puŋ zaa n ku zaya. A niŋ wula? Gbera. Ka a bi dabiya wala? O mali alaafee. O yimi ba o kani kaman yila ŋɔ. Naawuni man dii ka alaafee n niŋgbuna zaa biɛri ma mi. N nabi ninsal ku biɛri ma mi. Zo man ni kanna ŋɔ maa n dolimi ti da tim. N kana kpe ti vali ka lee dɔni n-nya nyari yɛn niŋ ŋɔ shɛm. Ai, ka wula ka a zaŋ a nuu taɣiri ma naa? Bo n-nyɛ zuɣu maa din bii shɛm. Ai. Di niŋ ti. la, a kuli ʒimi straight. A n ʒini straight wula m mi a na m biɛrimi ka. Je girigiri la. To maa ni n je girigiri maa zuɣu ka n darigiri m maŋ maa. Di kuli bi maami Naawuni zuɣu. Chaŋ n kana n yɛn kpɛmi ti doli. N kpɛla duu. Tom Brown la na ti gba kɔhi ti ma o n bi ti wuntaŋ zaa so hali bi kɔhi Tom Brown maa ti ma ka To chɛ ka man doli bɛ. I'm sorry, I'm sorry, Abba. Man en doli la bɛ na ka di ka kpɛ To chɛ an zaŋ pa. Chɛ an zaŋ pa eh. No, Abba, I will take it in. Abba, come on, put me out, Abba. Yatta, yatta. Ya kɔbili, eh. Ana, ana, kɔri mali maa shɛm maa. I love you. I love you, baby. Oh. Yatta, baby. Yatta, baby. Yatta, baby. Oh. All time, yatta. All time, yatta. Yatta baby. Yatta baby, yatta baby. Yatta baby, yatta baby. Hey, yatta. No. Yatta baby, yatta baby, yatta baby. Yatta baby, yatta baby. Eh? Mami ya Tom Brown. Oh, Jumuli Jambara ma. What go? What I go do for this Jambara? What I go do for this Jambara? Oh. Well, well. Ma ni sa Jumuli Jambara. Domba ku pa ma Jambara kun ko no. Ah. Ka Jambara ban ti yan go kare paɣaba zaa bi ŋɔ ka. Waris. Salbi wula. Alaafee. Ui abba. Wa che ka mun yira bira zuɣu pa. Naanzu maa mi paɣa yi ti ku kpahi kpahi ti ku baŋ ŋɔ maa shee o bia a zuɣu. A mi ni mun yira o ti sɛbira. Naawuni mali n-ti. Oi, yini ku labi yi maŋ bihi. Oi, ŋɔ bihi ŋɔ din be ka ko tulim ŋɔ ka ti chani tuuri ti chani tuuri luɣili zuɣu shɛm ŋɔ. Ai, chama yi ŋɔ bihi zaa m-puhi na bi bɔri alafa. Naawuni zuɣu ŋɔ bihi ka zaa bɔri alafa. Nyama, ya yi ŋɔ galisiya hali a yi zaŋ a nyama a ku zaŋ 50 cedi note kookoo n-zaŋ gbabi baa nangbani ka zaŋ iPhone 7 yuli o nyingoli o chaŋ yi ŋɔ bihi yi ŋɔ n-gol o. A chama. Kulo yi ŋɔ paɣasara yɛltɔɣa. Chama n kpima n puama noli. Ya yi ŋɔ paɣasara yi wum liɣiri yɛltɔɣa a mi ya ku mali ba ku mali ba. N bi bɔri ni bɛ tiri binshɛɣu so ti ba ku kpɛma ŋɔ fooni n wurigiri ba. An bilivi ni liɣiri niri mini o tizɔbila. I guess same for the same manner. Woi! Naawuni zuɣu ye mani o bɛ ka n laɣira n na ka ti laɣiri ka bɛ mali tuuni ka zaŋ o kpe bɛligu n ti ye iPhone 7 plus ka ku yi ka o ku ma n 25 million zaŋ ti o n na bi ku o Amaa ka yiŋ o yɛtɔɣa ka ye yiŋ o yɛtɔɣa ye ka o wɔrigi ka n ti o ka bi tili pɔn na bia maa mi wumsi bini maa o ku nyɛla ku pum ai chim ye niri mini o zo amaa n kɛri kana kpɛ ka ti niŋ confusion mini o tabi sunsuuni kamani chuɣu yɛn ti bali do n na ka o zo zo nyaanga ka yɛn deei namba maa n na ka o bɔri bi understand ye later on eh ka o zaŋ sign eh n tuma namba maa o yɛn boli zero ka o niŋ ŋɔ ka n sabi zero ka o niŋ ŋɔ two n na ka o niŋ ŋɔ four n na ka o niŋ ŋɔ six eh ka o niŋ ŋɔ three ka n sabi ka namba maa ti kɔŋ shɛba you won't believe it yi ka o kana ka n zaŋ o gbali ti o n puhi na n chɛ o labisi bini maa nyaanga yuŋ ti ka o gbali o ni ku gbali nabi ka n zaŋ n zuɣu pini n lu maa faani maa ku ŋari ma pam Super handle. Nabi fo da ka wɔɣa zaŋ ti di maa ni. O ka shɛm. O ka shɛm. A chɛba maŋmaŋ ya nyɛma ka o gbani ni gbani ni chɛ ka o wɔri gbaya maa na ka n gbaagi o shee n-nabi yɛri n-daa ku puhi o shee maa ni yɛri buluu n-nyɛ li ka di chaŋ ka bɛ ti gbaai ka zaɣ piɛlli beni ka chaŋ ka zaɣ piɛlli ti beni n ka naan chɛ yɛma zaɣ balibali ayi ŋɔ ku nyɛ ka di be kaman move maa ka nyɛlisira. Kai! O ka shɛm. O ka shɛm. Wakasha, zom Naawuni. A ni yɛn di ma fiila shɛli maa, di zaɣ yinga shɛli bi paligi n suhi. Naawuni zuɣu ka n yɛn yɛla maa. A ni yɛn di sali yi ti yiɣisina, nyin nachimbila, ka a zaŋ a bili n-diɛm, eh? Naawuni zuɣu, dahin shɛli a ti ni ti n kuhina. Dahin shɛli a ti ku n kuhina ka so bi buhi a buli n-niŋ a. Naawuni zuɣu zina ka a mali diɛmdi shɛm maa. Pon Naawuni, zina ka a mali n-diɛmdi shɛm maa. Man yi kpɛrila ni nya zina ni di ninvuɣ shɛb vi yi ŋɔ, eh, nyama ninkura, nanima, bihi, asanzalinima, ka nya zina, ka nya tɛha n-kul niŋ ŋɔ, ka nya o ku bɔŋɔ ni o kpe ka yi, ka Naawuni ti viigi o gbini, ka yɛn ti tooi niŋ li hal nti mali ŋmɛri nyɔɣu. Aisha, Ka tooi yɛli gba ni nir mini o tu ba yino ma yino ka yɛn zaŋ gba n-dɔni ka bi zaŋ suhi ka yɛli ma li. M po Naawuni din dihi a vi dahin shɛli ni a chɛlimi. Hal laɣ shɛli a ni mali maa di zaa ni chaŋ. Zina ŋuna hal naa maŋmaŋ gba naririmi. Naa di mirila bɛn daa ti ni ka yɛn ti niŋ li hal binshɛɣu din kul gbahi ma dabiɛm ni nir mini o tuzo ba yino ma yino nir mini o zo. A mi a ni kaani ka niŋdi a nuhi ŋɔ maa, a yɛla, a maŋmaŋ yɛla ka a kaani maa. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. So man ni yɛn yɛla zom Naawuni, a ni saɣi na n-daŋ chɛli. Waris, Izukulaya, man di n ʒiya chaŋ paati maa ni ni n loori ni n binshɛɣu ka m bi lahi ʒiya chaŋ. Yɛlimaŋli yɛlibu zuɣu. Yɛlimaŋli din ka a yɛla. N ni yɛla shɛm, man yɛlimaŋli ka n yɛla maa. Ka lala laɣiri maa din ka muna dɛra di mini di yi kani. Eh, a ni zaŋ shɛli saɣim niŋ o maa. M ba Sam, lala bihi maa ti ma yɔri bɛ daa sarati nim tiri ba, a ni lahi nya iPhone 7. Ŋun nyaŋ yaa kpe. Salma. Hey, sɔŋ. Salma. Dema. Dema. Dema ina. Salma. No, tío, un tío. Samaniya Let's go wonder. Yeah, Zakiya baby. Zakiya, maa mi na kunya. Ga kam zaŋ ŋun bɛ n kɔbili puuni ka di pa nyini yawa n nyɛ o. Ayi ŋun jɛm ka di ti nyɛla shɛba bɛni mi hoo. Waya ka so yɛn bɛ. Ibrahim mi naa laɣirila bi so man dee ti kpahim ka di nyɛ yɛlimaŋli. Ayi la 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 kana na girls ma ban ŋuna na yin biya sometimes ko kana mi sani o bi tili bre o kan no to su ha bin sha de ma mi tala bi puɣinsi kum yin kuba so kum yin kuba bi be nyɛ ta bi suhuri tam a gba ya bi mi tana shɛta shɛbi ban bi tiri bi maŋ jilima maa n-nyɛ maŋ maa ku suma kaman yɛn taami n be n yusa ka naan taai Ka che la bi ma mi Ibrahim ma ya a no ya ku sa So ka yɛn di pɔi ka ti naan kuli ka ti lee doli taŋ ti da. Wow, paɣalinga. Tilapia ma dibaayi bee dibaata. Ti niŋ ka ti doli Alasan Hotel nti da ice cream. Ban ni ice cream maa bɔri. Ka ice cream maa mini a mali di baŋsim. A daa bi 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 ti kpaali sarima. Come on. Yeah. Say, I love you, baby, I love you. I'm not gonna leave you behind because I love you. I go come see your mama because I love you. Carry my heart, baby. You are my queen. No, no, no. Tell me anything you want. No, no, no. I no matter you find. No, no, no. All I need is you. All I need is you. This one was check up. Get my man in the Baby, baby. Man in the Baby, baby. Man in the Yeah, my man in the This one was check up. My man in the Yɛn yɛla n yɛtɔɣa shɛli yaa n ti zo Yuma Naawuni ni ti tamla o nyuhi ti nyɛvili kom. So yi ti bi teei li, nyin ŋun teei ma. A yi afa ŋɔ, ŋun pun ŋmaligi ni loori ŋɔ ni paɣisaribila ʒiɛɣu ŋɔ, kpahimmi o ka a ti nya. A nya ninsala yi ti saɣi daadam ka zaŋ lala bimbirili ŋɔ maa biri o maŋa, to nyin kpahim. Naawuni nyuhi ti nyɛvili kom ni alaafee. A ti ni ti nya zuŋɔ nachimba bɛn pili piini shɛli maa, bɛn pili piini shɛli maa, ŋunkam ti tumdi wunzuŋɔ ni tumdi tuun shɛli, yi kpahim a ti ni ti nya. O ti bi pihiri binchɛriti, amaa o ni pooi kpi. Mani n-yɛla maa, naa ti nya ka so mi yɛli kurili yaa, o ʒinimi ka bi tɔɣis o ka o wum li viɛnyɛliŋga. Wummi ni yɛra ŋɔ yoo ti bi pooi kpi. Amaa a ba, o yi kurigi o tiŋ gahim binchɛriti eh, chɛ ka kpe baanjira ka yɛliya. Ka bia ŋɔ zo ka o lan laɣiri ba. Ai, bɛ nyɛla niriba ayi, nir ni o zo ka o laɣindi bɛ zaa. O yi ku kana ti tuɣisi o yɛn piimi chaŋ. Ka n ka n yi m-bɔŋɔ ka n nya o. N nyari o ʒiri ŋun bala maa, to man bi mi gba ni kaman o kpe ŋun bɔni gba zaa. To tuma m-bala ka bɛ pii ti bɛ maŋa. Tuma m-bala ka bɛ pii ti bɛ maŋa. Zuŋɔ biɛhigu maa ni chani shɛli ti Sakawa boys ni ban kam gbubi liɣiri ka di nyɛ zaɣ bihi. To niri kam ŋun bi be ŋ-ŋɔ ni o ti bi pooi kpi, doro yi bi nahim o ka o pooi kpi. Amaa ti gahim rɔbanima mini di binchɛhi ŋɔ, o ninkurili m-bɔŋɔ gahim. Zaŋli sɔŋ luɣ shɛli polo beni m-po na lala nachimba ŋɔ Naawuni zuɣu paɣa kam Naawuni zuɣu bɔri ŋun bi chihi paɣa o nina ayi ni ku paligiya to Naawuni zuɣu ŋun bɔrimi. Nira piili biri o maŋa a biri yɛlli. M beni Okasha, m beni Okasha, Bawsu Okasha, Omo Okasha. Alhaji Okasha, boss man believer. Aye, 1, 2, 3, jump. Bẹ́ẹ̀ Okasha, ọmọ, ọmọ, ọmọ. Aha! Etoki, ah, Fasiki, Jabless, Etoki, Lion Lutes, Fasiki, Sangoni, Bierga, Gumani, Bierga. Di sankara kan ma shab na ku farlimi Gui L'argent Dinam dirdi wala ma shab na ku farlimi Gui L'argent Dun jiri zo Dun jiri zo Kata kura kama kura Kura kama kura Dun jiri zo Dun jiri zo Kayar nira mila di sasa Di sasa Ama ka farli Gui Yumma bang tinya Yar pup fugu lima sali Dandi Kata kura kama kura Ama ka pura Gui Kunda mungo maya Tuna nanda me yang kunda Ki gbala yel nira mila so kam Timi timi din che kata kumdi Wele tali ki gbala kumdi Lakulo kam Ingela bang farli Kata kumdi ki gbala kumdi Chelia kata fable Tena kwa ngone kaso kata chigi Duna pali ni tapeti Shabaya ka shabna bagi Chelia kata party Niru pam di mani januni Tanga mang pam ya kaba party Anang soke ni kaba party Anya manye ladi ya yalagi Pampundi yo Pampundi Tini nawadi Tini nawadi Pampundi Tini nawadi Tini nawadi Pacino Tylon Gucci Liberace Di sankara kan ma shabna ku farlimi Gui L'argent Dinam dirdi wala ma shabna ku farlimi Gui L'argent Dun jiri zo Dun jiri zo Kata kura kama kura Kura kama kura Dun jiri zo Kayar nira mila di sasa Di sasa Ama ka farli Gui Yes so, yes so, yes so, yes so. Yes so, yes so, yes so, yes so. Ama lere da biam lankani ama aka da turbi ma da yalla ta malngoza da lanka so sani da dana bian asan da lankani da ma sham na ku varli mu gui Rahimu karabu farli Atisho Karabu purli Shabna ku mali Banu li mali Samba, Chaman Samba, FK, Chaman FK. Money container varli la queen More money yo varli la queen Pada da isi go varli la queen Baba talan go varli la queen Mama bozo goza varli la queen Oko fada goza varli la queen Don basir goza varli la queen Wumpina akro goza varli la queen Arafat Ya Saba. Chaman moxin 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 Nunguni adumi sachiri Asabili yin zaman nabadi Kasura ningela wansidi Ala kagbali Andy V Andy V Andy V La 5 to dolly Andy V I kele kam toyo Andy V Vele damshe Andy V Andy V Andy V Hey Ati ya lela Amana nyanguma DJ Maya no panang la okay Lurma tun dwalli, Hajiya Faizi bela tun gwanni, Hajiya Aya tun dwalli, Hajiya Faizi ke la falli, Hajiya Sadiya Sadiya. Sankara kan ma shabna ku farlimi Gui L'argent Challa Dinam dirdi wala ma shabna ku farlimi Gui L'argent Dun jiri zo Dun jiri zo Kata kura kama kura Kura kama kura Dun jiri zo Dun jiri zo Kayar nira mila di sasa Di sasa Ama ka farli Aye na bɔrila liɣiri bɛ o. Aye na bɔrila liɣiri bɛ o. Pam bɛ biɛla. Pam bɛ biɛla. Pam bɛ wɛya. Millions bill. Millions bill. Millions bill. Millions bill. Millions bill. Yɛlima yaa chɛnti. Ya chɛnti. Yaa chɛnti. Ya chɛnti. Yaa chɛnti. Ya chɛnti. Inda chɛnti. Inda chɛnti. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Buyutukum ne? Bluetooth ne? Bluetooth ne? Bluetooth ne? Bluetooth. Yaa chɛnti. Ya chɛnti. Yaa chɛnti. Ya chɛnti. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Bluetooth ne? buyutukum. La fi buyutukum. La fi buyutukum. Bulutu dene. Bulutu dene. Bulutu dene. Bulutu dene. Bulutu dene. La fi buyutukum. La fi buyutukum. La La fi buyutukum. La fi buyutukum. Bulutu dene. Oya. La fi buyutukum. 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 Zantam, zantam, zantam pe. To buɣum toli maa n ʒi ka n yɛra ka a ginda. Buɣum toli maa ka o ʒi. Ba liɣiri ka a bɔra. Liɣiri zaɣ kara bee o to kuɣusi. Dee di bi ʒinda. Ʒima. Ʒima toli. Yaa jɛnti. Yaa jɛnti. Yaa jɛnti. Yaa jɛnti. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Yaa jɛnti. Yaa jɛnti. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Yaa jɛnti. Yaa jɛnti. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. E jaa ti du a kun jɛ lɔgɔ ma. Yaa jɛnti. Yaa jɛnti. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Ɛ ka bulutu ka bulutu. Ka bulutu. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Lafi. Yaa jɛnti. Yaa jɛnti. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Ɛ ka bulutu. Ka bulutu. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Yaa jɛnti. Yaa jɛnti. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Yaa jɛnti. Yaa jɛnti. Lafi buyutukum. Lafi buyutukum. Yaa jɛnti. Yaa jɛnti. I give you authority. I give you authority. If you go down like economy, economy, baby, you go follow me, follow me. I would like to know what you want. I would like to know what you need. Yeah, I would like to know your size. One. Ka ŋɔ maa niŋda ka a ku kana a bolo na ti n ʒili n saɣisi o saɣisiri maŋli a ba nyin zaɣ kuro. Ma di zuɣu ka n kpɛra maa, di zuɣu ka n kuli kpɛra maa ni nyari nyari shɛli maa ka aliheri bala. Bi viɛlli kam ŋun be sunsuuni ŋɔ na o gbuni o. Wula ka a yuuni ka ŋ-ŋɔ maa be yili ni nti paai din paai shɛm ŋɔ ka a ka a kana a ku ka a yɛn yɛli shɛm a bi zaŋ ti nyari ninvuɣ maŋli n-yɛl o m-pii tɔɣis o a yiŋ din be a shɛm. N nyɛla a yɛtɔɣa maa zuɣu ka di kpɛri naa yaa kum. O lemiya ni pa maa n-duɣi. Yoo lemi ni ma pa pa maa n-duɣi. Zuŋɔ bia mi o bemi nti lihi ni a bi ŋuhi duɣi a ku tooi yɛl o yɛlimaŋli. Yɛligu n-kani ka m bi yɛli bia ŋɔ. Yi bol o na ni nti yɛl o, o bi sabisi ma. To o ku yɛn shiri ma ka n yɛl o hali ka o ti ku lihi ma baalim ka ŋmani ma. Bɛ saha maa wummi ni kaman ŋuhi duɣu ŋɔ. Suŋɔ ʒiɛmani shɛli ti ni beni ŋɔ, a nuu yi bi lan gindi a nyaaŋa, so nini n-lan tiɣiri a. Ya so nini n-lan tiɣiri a. O lihimiya ni o nyaŋda ka m bi nyaŋda. M mi ku ʒi ti koko din yɛn nyu ka di kani. N duu ŋɔ buɣim. Eh? Di buɣim ŋɔ mini naai. O so yi bɔra ka o da niŋ ma. O so yi je, n ku yɛn dolila liɣi maa ni hali naɣila o so nti lɛbigi. Wa! O da niŋ ma. Ka malimi kɔriti bihi m-bɔri taya tiri o maŋa. Dunia bɔyi ti paai. Mari zuɣu ka n yɛn nuu bi gindi nyaaŋa. Di pala m bi yɛr o mi. N yɛr o. Kai! N yɛr o. Amaa ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ a, yɛlimi viɛnyɛliŋga. A ni yɛr o labi yɛl o maa, zaŋ lala yɛtɔɣili ŋɔ ti o. A nya o nyɛvili yɛn ti tooni o sani pihibu n-chɛri ti. Di yi ya shɛm maa, m mi a di bi yɛr o mi ka kana ni nti yɛl a ka a yɛl o. Amaa di ti nyɛ a yɛr o mi ŋɔ, ka yɛligu maa ka a ti paai saha shɛli yaa, ka o ka a kpalim o dim ŋɔ maa. Tɔ, n ni labi ya. Ŋɔ yaa, n yɛn suhi ya mi, yi sunsuuni ŋɔ ni ninkura. Yi puhi jiŋli o biɛhigu maa ka yi zaŋ o pa yi daadɔɣu ni n-suhiri sɔŋdi ma. Suhiya sɔŋ ma. A pa shɛli yi suhiri sɔŋdi ma, o mali ni ti yɛl o, o ni wum. Amaa ti yi bi suhira ka kul yɛn yɛra, n kul yɛn yɛra, ti ku yɛn yɛli ma hal ka ti wum ti. Man ni yɛri ŋɔ maa yaa ka yɛtɔɣ shɛli. Di bi tabili ma, din tabili n tuzo. Di bi tabili n tuzo, din tabili n zo. Dama o ni kɔriti bihi ŋɔ maa kanna shɛm maa, o bi kɔrigi n tuzo bia na, amaa o lee n-chaŋ kɔrigi n zo bia na. N kuli gbundi ba, paɣ ʒiɛɣu kam, paɣ viɛlli kam nyɛla ŋun dini, ka di ti bahi na wula? To, di so. Naawuni ni mali o titi. Naawuni ni sɔŋ. Naawuni ni sɔŋ. N gba paɣaya. N ni mi a bi yɛr o mi. Ka di ti nyɛ a dim kpali ŋɔ maa, a yɛli ka di ʒiya di nyiŋgo gbuli ŋɔ yaa. Naawuni ni mali o. O yi bi mi ka niŋdi maa, Naawuni ŋun mali o. O yi lan mi, to Naawuni ŋun mali o. Ni kpe. Di zuɣu ka yɛn sɔŋ ya maa duɣa maa. M paɣaya, to chaɣa n kpe duu ka kpe kpe maa ni di pun doya maa wa dunsi. Ni kpe a duu. Ma, alaafee ka ti laɣim maa. Domi ni yɛn bɔriya ŋɔ maa. Domi ni yɛn bɔriya ŋɔ maa yɛn bɔla paɣa. Ka yɛn yɛri tu ka yɛn yɛri tu kamata kaman ka n zaŋ o wuhiya bee ka yɛya ka yi miriya domi amiliya niri ku tooi niŋ amiliya ka a yiŋnim bi mili dinzuɣu n yɛn yi o kana ka yi ti baŋ o. One virgin, one virgin, one two virgin, one two virgin, one three virgin. She now you be born four virgin. Yeah. Wa alaikum salam. Wa baraka. Bisma. Duba ʒini kpɛna. Kowa a yɛn naa bɔri paɣa so maa paɣa maa mali lee bɛ o bɛ o ya paɣa koi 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 kui famiya ma yi ŋɔ nima famiya ma eh ko bia ka a bɔri maa ko yaangi mi subhanallah wai Baro kar be wala so Muhammad ya niŋ dabayi o yi lahi nyɛma yuŋ dabayi o n na zuŋɔ dabayi bini maa wumsim o yaa n kpɛm sani m bɔŋɔ ŋun bɔŋɔ n paya ŋun bɔŋɔ zuŋɔ maa o naɣ nyɛla bia yɛrigi pam n yi ku chaŋ ti zaŋ bin sabi maa ŋun ka n daa yi timda ka o je timsim hali Kowa a mali alaafee yi bi zaŋ ba wuhi o bi zaaha ma don ban ŋɔ zaa ma bi ku yɛn bela yili ŋɔ Salamatu walijira sani maa m-bɔŋɔ amiliya maa gba m-bɔŋɔ Salamatu pumiyo Jɛri n ha ni a kpi. Naawuni zuɣu. Ʒinima. Alibarika bin kam Bɛ di yɛn kuli niŋ ka o ŋɔ maa fa lala ka ti mali a dimnim kpɛ a dim. M ma. Di zuɣu din kuli M ma beni ka nyɛla- n fa n-ʒiya ŋɔ yuli n yɛtɔɣa maa ni ni m be ka o wa ku tooi niŋ ti la. Wula? Bula- O ku bula- zaŋ so ŋɔ maa na ka m ma kpee m-bala. Ka nyini- Ka nyini m bɔŋɔ ka a ma kpee m-bɔŋɔ. Ti di mi wu- ti ku tooi Hey, ti ku n waya. tooi ku wum li. Hey, n jɛla. N jɛla. Nyama m ma niŋ ti labi niŋ nimmoo m ma na. Chɛ ka ʒiya fiila. Doo yɛn bo paɣa yaa. Chɛ ka doo maa baŋ sa ka a baŋ ni paɣa maa nya ninkurugu bee o bi nya ninkurugu. Yi niŋ so ku tooi baŋ lala. M be ka o wa, ka di ti mina ni ku be yili ŋɔ ka ti diri wahala shɛli ŋɔ maa, a ka a yɛn zaŋ sam shɛli yo ti. Naawuni zuɣu m ma. Ni o nyaɣila ni o ba taaliɛsi ŋɔ maa zaa. Wahala maa ka n yɛn booi maa. O Naawuni. A paɣa yi diri wahala, a bɔrila so na ti pahi o zuɣu ka wahala maa ka di pirigi. A ni ŋɔya, m ma mi gba yɛli O mi yɛltɔɣa pam sala, wula ka yɛn niŋ o? Ka birigu n-nyɛ ba. O mi yɛltɔɣa pam. Din beni yaa, din beni, din beni yaa, eh? Biɛɣuni biɛɣuni ŋɔ, bɛ zaŋ kuli so na. Yili ŋɔ. Eh, dom ti sa O ŋɔ biɛhigu shee. Eh? Eh, ma Ka yili ŋɔ. Ma pa naagu ya ka m ma yɛn be duu. Yaa bom o biɛhigu shee. M ma yɛn be duu. Ka nyi mi me yili ŋɔ. Ah, ma mi bala m-bɔŋɔ. Ka zaŋ ma niŋ ya. Ah, n ŋɔ yaa, yiɣisi zani. Limo ka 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 lihi m-bɔŋɔ. Limo lari biɛla biɛla, lama. N lihi ŋuni. A ma nyɛ ŋuni sɔŋ a yɛla chɛma. Ma ŋun bahi kpɛm man yɛ paɣa. Chɛ ka man baŋ sani ninkurugu n-nyɛ o n-gari ni m-baŋ lala. Wa ka a baŋ lala? M bi bɔri lala. Ka shini tɔɣiri n so ko kara o kama ni o ti baŋ di zaa di ku nyɛ shɛm m-bala. A nyɛ a nyɛ jilima a nyɛ paɣa o yɛn yɛla yɛltɔɣa kam ni Naawuni deei n suhu. La a nya m ma na n deei n suhu a nya zuɣu maa dini n-wuhiri price. No, price. Price. Ti ku nyin dee kuli correct ma biɛla maa mi yɛltɔɣa kpɛ di zuɣu n gba ni yɛli maa o understand ya. Di zuɣu m ma ka ninkurugu n dii nyɛ ma yuli ma shɛli n nyɛ a bi nya ni yuli ma n bɔla kuli wuhi ni ninkurugu n nyɛ. M paɣa N yaansi n nyɛ bibanahi ŋɔ n nyɛ n yaansi. N ya paɣa n ya paɣa ni a ni deei n suhu n ya paɣa mini ti ya paɣa kpee nya di bi tu ni a kana yili ŋɔ ka ti ti filinda filindi shɛli din bi tu ni ti filim maa a ni ku ʒiya ŋɔ maa a to a nyɛ yinima nyɛ ŋɔ ŋuna a ku tooi lahi di gbanti nyin pun yaɣi gbanti zuɣu aba nyama Dada fulo mma mma Ti yɛn ni shɛŋa di zuɣu o ni chaŋ di nyɛ shɛli kam. Yi bi mɔni saɣim ka ŋmaa mali kuli. Naani pɔhim banku kpula ka ti mɔna kpuɣi kuli ti di banku kpula man pun yɛla n paɣa ya ti zɔra. So yi maa ka yi ku fiili di shɛm maa. M ma A yi bɛni ka so tiri ka a ti paɣa ka a pun yaa hali wuhi. Ma duɣili maa ka a duɣi di o hali ka o ti paɣa. Kama ŋɔ maa bi paai lala. Nyama m paɣa. Duɣili maa ka a duɣi di o hali ka o ti ka bɔ saɣim ka a lahi. Chamiya kpe duu ka Ya maa ka di change pam. Chamiya chamiya duu. Dema. Ma binshɛɣu kam yɛn ŋmaai la yi. Chamiya. No n tiba din ŋmaari nyɛ shɛli kam. Chamiya chamiya ka chɛba. Ka duɣimi ka a duɣi di o hali. N ba pirinim sani kana biɛɣuni. N paɣiya pam. Ooi. N ba ka bɔ jɛrim. A ku nya n ba ni ku zaŋ a kunkuni ka ti kuri ka kpe a kunkuni di zuɣu di zamba m-bala maa. A ti ni kpimi. N kpila wula? Zom Naawuni, a ya paɣa tatabo ka a zaŋ ti zaŋ ni a paɣa. Wula n ya paɣa tatabo? Ni chɛ ka bɛ vihi a zuɣu. N ŋɔ yi niŋdi birɛziya niŋ shɛŋa din ka o niŋda. Ni chɛ ka bɛ vihi a zuɣu. Binshɛɣu kam yi niŋda din ka o niŋda. Ka n nyina a la mi ni vuɣi la. Ka baɣa bi yiri nyina. Kɔba ŋmabi ka o kanna yili ŋɔ. Baɣa bi yiri nyina. Kowa. N bɔrila 2 million yaa. Naawuni ti n dee ku bo o naagi. Okasha. Okasha. Ka nyini ka booni maa. Oi, Okasha. N sam yuun bɔŋ ka a yɛn yo maa. A nya ni zuŋɔ Naawuni ni gbaagi a shɛm ti ma boo. A nya boo. Time kam yi kana kpɛŋ ŋɔ. Abida! A bi lahi niŋ shɛm ŋɔ maa naan tu ni musulimi be ka dam puuni tuzobili n-nyɛ m mini o. Ka daŋ puuni tuzobili n-nyɛ m mini o ma ni kul yirina ka vɔr o ba o kasha ni ka a ti ku ka sab shɛli a ni yuli ma mama tuzobili ka a zaŋdi ti o naa. A ba o kasha a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa n kɔŋko n kɔŋko ku tooi nya li n kɔŋko ku tooi nya li di tu ni niriba pam nya li suŋ ma a nya mani. Yi kuli yiŋa yɛn yɛrila m ba ka yɛli m ma pahi ka yɛli m ma pahi ka tom chɛ ka dunia zaa ka bɛ baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so. Ashili ashili bɔ n ku niŋ ma ŋɔ ka yɛn ashili di di nyɛla different paɣa gba. Di ni nyɛ paɣa so dabam n naan ku yɛli shɛli m ma ŋun tuzobila m ma ŋun tuzobila ka a zaŋ doli ka yɛba daa shi a na boli ma ni taɣa daŋa a na boli ma ni taɣa daŋa daa n duuwa ŋɔ n di yɛli bimbo so n pɔri Naawuni yi bi chɛ ka dunia zaa baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so shee ti yɛn nya ma. Di ni nyɛla paɣ so different naan ku yɛli shɛli naan baŋ ni yɛn yɛli li shɛm. Amaa m maŋmaŋ tuzɔbila ka a zaŋ o dini ka yɛn ni di chɛ ka so baŋ li ka di wuhi wula ka m mini a lan beni wula eh ka a dɛli n-nyɛ ma. Boli ma n-nyintahi yaata so ka a dɛli n-nyɛ ma shee jee. Ti kpahi kpahi hali n ti kpɛna ka a kpaai ku kpɛ n sutu a ŋɔ biɛni a ni polo di di niŋ la wei mɛ Di kpɛra yɛlima Naawuni binshɛɣu mali. Kulima. Waris. Waris. Kulima. Di kpɛra Naawuni. Waris kulima ti nyɛ taba. No a niŋ shɛm a ni suhu paligi. Bɛ a jɛm niŋ kana. Waris kulima kulima. Thank you.